Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasriqus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala aidan, innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al mautu babun kullun nas dakhiluhu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Malam ini kita sudah berada di malam ke, ya, malam ketujuh. Atas berpulangnya ke rahmatullah alaina tomatoatta, silessuretta keluargata almarhum Pak Tamrin. Beliau meninggal di umur, ya, oh, 50. 55. 55 tahun. Malolo mopa ka, Pak Haji, arega macoa mopa? Macoa kata malolo. Malolo mopa, Pak. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in." Umuru'na ummaku, naseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, antara 60 dan 70 tahun koi, Pak. 60 dan 70 tahun, bennengngi aseki, Pak. Bennengngi aseki, ase padi. Bennengngi aseki, makkeda Nabitta, 60 sampai 70 tahun. Sangking-sangkinganna na ummaku akkotu. Jadi tabe, iyaro umuru e 60 taung, tabe, sadianaki, Pak. Itajeng mani oto passangkingi pole akkotu ya, Pak. Iya, Pak. Oh iya, iya, alhamdulillah, Pak. Maksudna itajeng, Pak, ipassadiai alewe menuju kematian itu. Tapi, Pak, kehadiran kita di tempat ini, Pak, Ibu, salah satu persiapan untuk menuju kematian. Ah, mapanangkau nattuda-tuda bawang mi je maringkalinga, tasie, tapi, Pak, Ibu. Apa kata Rasulullah? "Man salaka tariqan." Barang siapa yang melangkahkan kakinya, kata Rasulullah, di satu tempat, yaltamisu fihi ilman, niatna melo ilo maringkalinga tasia. Niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Apa kata Rasulullah? "Sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Maka dia sedang meringankan langkah kakinya masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Ini yang pertama. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa di antara umatku nasalai bolana, niatna melo ilo maringkalinga tasia, niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama, appalanna tuda-tudanna ummaku iyatu pada appalanna yakko massempajang sunna 1000 rakaat. Alhamdulillah. Masya Allah. Purana kiga kira-kira massempajang sunna 1000 rakaatna, Pak? Qabliyah, ba'diyah lagi, Pak, biasa ki mappikkiri pigau. Iya, ya ko to pura massempajang tuli melo mani tappa lupa ki lisu, Pak. Qabliyah, ba'diyah saja, Pak. Iya. Alhamdulillah, tuda-tudatta iwenni, Pak. Makkedai Nabitta, padai appalanna yakko to massempajang sunna 1000 rakaat. Insya Allah. Nah, itu yang atas ya. Apa itu? Oh, tudang. Oh, iya, iya. Kasih. Ini mau enreki gai tu wajewe. Anu mattoke ko coki, Pak Ibu. Iya, terus mak ro kapang. Iya, jadi makanya salah mita keco kita pemilu kalupa. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ketiga, apa kata baginda Rasulullah? Sejak kita tinggalkan rumah kita menuju ke tempat ini, Pak Ibu, semua yang kita lewati, kessi'e, batu-batu, daung-daungnge, itu akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. De' nasalaiki, Pak, de' nasalaiki, Bunda, sebelum kita dimasukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Iya ko macilakaki, natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala. Iya nasabbitta iwenniwi mangolo ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, magi nangka atatta iyaro tau sengai ro, Puang." Pernah satu malam, ya Allah, dia hadir mendengarkan takziah, ya Allah. Ikhlas karenamu, ya Allah. Iya sabbinna. Iya. Dia hadir, ya Allah, mendengarkan nasihat agamamu. Saya tidak akan rela, ya Rabb. Saya tidak akan tinggalkan, ya Allah, sebelum Engkau kembalikan masuk ke dalam surgamu. Banyak yang membela kita, Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah, kalau kehidupan ini kita isi dengan kebaikan. Iya, makanya tabe, iya ko tamaki masigi, aja kita mangongko onroang. Iya, parengarang apa? Iya, di aja kita mangongko onroang. Iyanatu ampai hikmahnya ko to lette-lette tu massempajang sunnah Allah, pura sekilette sekita cedde. Semua yang kita tempati bersujud itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya ko tamaki masigi, Pak, lette-lette mukki di. Itu ga to mangongko onroang ko, Pak. Alhamdulillah. Oh iya, melo pi malleppang ta. Masya Allah. Iya, makapling-kapling. Iya, aja na to mangongko onroang. Semakin banyak yang kita tempati bersujud, semakin banyak yang kita tempati beribadah di hadapan Allah di dunia, akan semakin banyak yang akan membela kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi alena almarhum Pak Tamrin, Pak Ibu, silessureng tae, tabe, enjo'na mate, Pak Ibu. Iya. Ayo, Pak. Oh, Pak. Enjo'na mate. Tapahammo tu ya, so, di sisanga enjo. Oh, iya. Iya, terjadi tabe de' na mate, Pak Ibu. De'. Alena almarhum Pak Tamrin silessuretta ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Iya. Karena kita ini manusia awalnya dari alam arwah, lalu kemudian dipindahkan oleh Allah ke alam rahim. Dari alam rahim dipindahkan ke alam, ya, mute'e alam dunia. Dari alam dunia dipindahkan oleh Allah ke alam barzakh, alam kubur, iya nanonroi alena silessuretta Pak Tamrin. Makkeda Nabitta, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate. Pada-padanna alena silessuretta Pak Tamrin. Ustaz, apa tau sengangi Pak Tamrin makkeda makanja atau de', na de' jitu tu sussengi, napatta jitu lemai. Buktinya, Pak Ibu, eganna hadir mendengarkan takziah. Inilah salah satu indikatornya, makkeda iyaro alena Pak Tamrin tau makanja. Bennengngi tau maja sipa alena Pak Tamrin, Pak Ibu, tidak mungkin ki engka lokko. Keluarga ki lagi, Pak. Ya ko tau maja sipa. Dengan aku, Ibu. Iya. Tapi buktinya malam ini makkeda ka tau topa ga kanjana Pak Tamrin almarhum. Magi rela te totto, Pak. Engka tu totto. Iya. Padahal de' perenussengi makkeda melo ka ga cinampa ro, melo ka ga maitta. Iya. Tapi karena beliau ikhlas hadir datang, makkeda, "Tolong maringkalinga tasi, matasi Pak Tamrin wandi." Iya. Apa kata baginda Rasulullah? "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate, pada-padanna alena almarhum Pak Tamrin. Ri wettunna purani idio Pak Tamrin, lalu kemudian ipawalungiwi, lalu kemudian ibawai loko masigitta isampajangi. Ri wettunna pura isampajangi almarhum Pak Tamringe, beliau menyampaikan kepada keluarganya, kata Rasulullah, orang yang baik itu ri wettunna purani sampajangi, naillau yokko keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni." Amure, keluargaku, anakku, pasigaki na, pasigaki na, pasigaki na mubawa. Iya ko tau makanja mate, Pak Ibu. Ri wettunna mi purani sampajangi melo ni bawa lo kiburu'e. Si jenazah ini menyampaikan kepada kita, Pak Tamrin menyampaikan kepada keluarganya, "Wena," engka anakna? Oh iya. Napudangngi anakna, "Wena, pasigaki nak mubawa." Jangankan pada saat melo i Wettunna pura sampajangi, Pak, ri wettunna mupa ipalenna ujukna okko bolana, iya ko tau makanja mate. Pada-padanna alena silessuretta Pak Tamrin, justru nellauni okko keluargana, bainena, "We sayang, pasigaki namo bawa." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan alam kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko tau makan, tapi makkeda Nabitta, "Wa in kanat ghairu salihah." Jangan kena ribut, Nak. Biasa kulupa saya ceramahku kalau ada anak-anak ribut. Tapi sebaliknya, apa kata baginda Rasulullah? "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau maja sipa mate. Insyaallah. Iya ko tau koro-koroang mate. Iya ko tau maega bombe'na mate. Tadi, Ibu, Ibu, mapparengngerang Abu Dadi. Mate gammaki nangka mupa, taiwa pura sisala, depa nangka to siaddampa-dampangeng. Apa kata Rasulullah? "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk surga, kata Rasulullah, qati'ur rahim. Mereka yang memutuskan tali silaturahmi. Yang dimaksud memutuskan tali silaturahmi sibong. Iya, mapparengngerang Abu Dadi. "Wa in kanat ghairu salihah." Iya ko tau maja sipa mate. Ri wettunna purani dio, purani pawalungi, purani sampajangi, nailai okko keluargana, ya wailaha. Ya wailaha. Aina tasbahu biha? Aina tashabu biha? Aina tashabu biha? Wena, we keluargaku, we sumpuloloku, parewa kalau bolaku, parewa ka, parewa ka. Kenapa? Sudah diperlihatkan siksaan kuburnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko tau majasi. Oba, oba. Iya ko tau majasi. Majasi, Bapak. Nena mate Bapak. Iya, tawe, tawe. Mapparengngerang. Inilah tujuannya takziah, Pak Ibu. Iya tu takziah tania untuk to matewe. Tabe, aja kita salah paham. Makkeda to mattaksiah untuk to matewe, untuk idi tau tuoe, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Barasa rekkuammengngi engkaki siparengngerangi. Jadi, Ustaz, untuk to matewe aga napale nalolongangnge? Semua kebaikan yang kita dapatkan malam ini. Sininna ero appalatta, appala tura-turata. Sininna ero appalanna maringkalingai ceramah agama iwannewe, irampe ayatna Puang Allah Ta'ala, setiap satu huruf, setiap ayat yang dibacakan oleh Ustazah Ibu Hajjah Siti Halijah, tetap pato yappalanna lokko ri alena almarhum Pak Tamrin. Alhamdulillah. Alena Pak Tamrin di alam barzah malam ini, Pak Ibu, ongkang-ongkang kaki ni ko kuburu. Bahkan beliau sampaikan kepada malaikat-malaikat, "Mapa je nakua je kasi teranna je kiburuku? Mapa je nakasi nakua loanna je kiburuku, malaikat?" Apa kata malaikat e? Pak Tamrin, keluargata, baineta, anata, nasipulung-pulungengngi tau, narampeangngi ayana Puang Allah Ta'ala. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kubur, wahai Pak Tamrin. Weh, terima kasih banyak, nah. Terima kasih banyak keluargaku. Makanya tame pai. Oh, Pak. Oh, Pak. Iya ko meloki attasiang okko baineta, iya ko mateki pakuidi lo yolo, pakanjakiwi sipata lokko ribu e. Aja ki tuli taballewi. Tabe, tabe, Pak. Iya. Oh, Pak. Oh, Pak. Aja ki to sekki. Iya. Talengngi di balanca. Iya. Ya, ko de gaga. Oh, aja na ko de gaga. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Weh, syukur ku paga alena Pak Tamrin, Pak. Napasipulung-pulungengngi tau bainena, lalu kemudian naillo doangengngi, narampeangngi ayatna Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Pak Tamrin almarhum lebih bergembira lagi di alam kuburnya. Weh, terima kasih banyak, nah. Terima kasih banyak, nah. Alhamdulillah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Iya. 10 meni menne. Tette, iya. Tette siratu paja bade. Iya, perjanjian. Iya. Jadi tabe pae engka dua natajeng alena almarhum Pak Tamrin. Iya. Engka dua natajeng alena Pak Tamrin. Yang pertama adalah doa. Tapi Pak Ibu e, iya tu to mateta, iya kaminang natajengnge adalah paddoangenna wijanna. Makanya tabe he, wijanna almarhum, anakna, Mboi. Mapa ni laleng? Tabe he anakna almarhum, tabe silessureng. Iya kaminang natajengnge paddoangenna itu idi itu. Setiap anaknya berdoa, "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Eh, Puang, addampeng kasi dosana kasi ambo'ku, Puang. Ya Allah, sayangi dia, ya Allah. Luaskan kuburannya, ya Rabb. Jauhkan dari siksa kuburmu, ya Rabb. Jadikan kuburannya teman-teman surgamu, ya Rabb. Di setiap anaknya berdoa di dunia, Allah kirimkan cahaya ke alam kuburnya orang tua. Nih, makanya tabe, Pak, ya, bukan cuman anakna bawang almarhum Pak Tamrin, tapi untuk idi maneng, Pak. Ya, ko leleni lo ri pammasena tomatoatta, paddoangetta tu natajeng maneng, Pak, anakna. Iya. Nasaba iya tu yasengnge wija, yasengnge anak, Pak, de nangka napettu nila doang tomatoanna. Iya, de nangka apa. Iya. Mate pitu wijai nappa paja mila doang tomatoanna. Jadi makanya tabe, Pak, ya, aja mo taharapi keluargata milo-milo doang sampai mati, belum tentu. Iya, di, ayo, Bu. Ayo, Bu. Jangan harap meloki nelo doang sampai mati lakkaitta, Bunda, de. Yang akan mendoakan kita adalah anakta, Bunda. Makanya tadidik anakta, tapassikola agama ya anakta. Yang akan mendoakan kita sampai mati adalah anak kita. Makanya tapassikola agama. Ustaz, degaga kasi anakku ya, Ustaz. Tapi tongkosoki wi nureta. Tapassikola agama nureta, ya ko melo di lo pesantren, ngopi, nah, nah, nah. Engka mo jadi mu, de engka, tapi engka neng tambahin. Masya Allah. Setiap doanya iya tu nureta, massolo to ya palanna lo koridi. Ya ko engkani ko yawana caliro'na kiburu e, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya aja kita sikik anureta, Pak. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Aja kita sikki lo ri nureta ya ko engka passikola agama. Tongkosoki wi. Nasaba magi setiap doa-doanya di dunia, ya ko engka naki ko yawana caliro'na kiburu e. Wedding jaji mancaji buku-buku di. Massolo mopi appalanna lokko ri kiburuta, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Ustaz, iyaro kasi anakku, Ustaz. Isuro kasi lo mangaji, lo mi kasi mannange-nange, Ustaz. Di, biasa tu jang kana anak makkoro, Ibu, di? Ibu. Iya, biasa engka makkoro, Bunda, di? Iya. Wih, kusuro kasi lo mangaji, Ustaz, lo mi kasi cule-cule makkalajang okko tu kasi tengngana galung, Ustaz. Engka kejaro kasi pappatarangati engka wedding anuang, Ustaz. Di? Ibu, iya natabawa rewa, Bunda. Setiap pagi, setiap ele, tabe aja kita lupai wita katenni ulunna anakta. Di, bacakan dua surah, Bunda. Yang pertama, tapala manemui, bacakan surah Al-Qadar. Tapala mo surah Al-Qadar? Ayo. Inna anzalnahu fi lailatil qadri. Wa ma adraka, sementara takatenni ulunna anakta tabacakan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul, lattu ceppa'na. Iya. Tapi aja to sita pokoknya engka lattu ceppa'na. Tapatterrui masukna. Iya. Yang kedua, bacakan surah Al-Kautsar. Tapala mana mau kamu? Iya. Iya, surah terpendek dalam Al-Quran itu adalah Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Iya. Iya ko meloki, iya ko meloki mannasu tabe he, Bunda. Iya. Iya ko pabbicekangi lakkaita, iya natabacakang. Iya. Kenapa? Surah Al-Kautsar itu insya Allah mampu melembutkan hati suami. Siapapun yang memakan makanan itu yang kita sudah bacakan surah Al-Kautsar, berkahnya surah Al-Kautsar akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara tabissai warrata, tabe he, Bunda, aja kita garui lo abeu, di, aja tagaru makkoi, di, tagarui lo atau pada ko mattawa apa tau. Iya. Aja tagaru makkoi, di. Tagari lo atau. Iya. Sementara tagaru tabaca, "Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar." Itu, aku memang secarana. Taburrungi nappa tabbiasi wainna, bacaki tiga kali. Insya Allah, siapapun yang memakan makanan itu akan dilembutkan hatinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Amin ya rabbal. Ini yang pertama. Apa kata Imam At-Tamimi? Barang siapa yang selalu membacakan kepada anaknya dua surah ini, apapun yang dicita-citakan anak itu, insya Allah akan diijabah oleh Allah, akan dilembutkan hatinya oleh Allah, akan mendengarkan nasihat-nasihat dari orang tuanya. Tabacakan istiqamah ki, Bunda. Deh, Ibu. Madrasah ula pertamanya anak itu ada sama ibunya. Berhasil tidaknya anak itu ada sama, iya. Makanya itu ko berhasil ya anak pasti makkada ibu, karena anak mumita tu accana. Tapi ko batta ya anak, yang karena anakmu. Oh, Masya Allah, di Pak di. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, makanya ikhtiar kita bacakan ke ini, insya Allah akan diijabah oleh Allah cita-citanya. Yang kedua, Pak Ibu, yang natajangi alena almarhum Pak Tamrin adalah sedekah. Makanya tabehe wijanna almarhum Pak Tamrin, binina almarhum tabehe, aja kita sikikeng kasi almarhum. Sebab kenapa? Setiap yassidekkangi atas namanya beliau, maka di setiap itu pula masolo ya palanna lokko ri alena almarhum. Loki matu masigi, tabe Pak Imam, tabe Pak Haji, Pak Panitia, engkehe untuk alena lakkaikku, Pak Tamrin, tabacakangi Fatihah. Sampai saya sampai. Pangka toje tau tu makkada de, dan itu gaga hubunganna to matewe sibawa to tuoe. Aga ji iya seddi gaga hubunganna. Iya ko ikiringangi naseng itu banu Fatihah Yasin, de itu gaga naseng lettu. Akkada ka iya, iya ko angka to makko tu suruang gare lo mai. Akkada iya ko de muteppa pale makkada de nalettu Fatihah e mate ko gere. Iya ko de nalettu lisu mokko mai pudang. Apa ya usia nyama? Apa je nangka de nalettu-lettu, Pak Ibu. Jangankan ayat yang kita bacakan kepada orang yang sudah meninggal. Ma min muslimin yamurru ala qabri akhihi. Barang siapa seorang muslim yang melewati kuburan saudaranya, faya'rifuhu fid dunya. Keluargata engka laleng, contohna engka koro kuburu laloki, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." Apa kata Allah? Illa rawahu, Allah mengembalikan rohnya sampai menjawab salam bagi orang yang memberikan salam kepadanya. Orang yang memberi salam saja diijabah, dijawab oleh orang yang sudah meninggal. Apatah lagi doa yang kita kirimkan, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Ko to melo bicara perkara sedekah, Pak Ibu. Tapi orang yang bersedekah dan yang diniatkan untuk disedekahkan sama-sama mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perintah bersedekah itu adalah perintahnya Allah. "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabl an ya'tiya ahadakum." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid At-Ta'awun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, jamaahna Masjid At-Ta'awun, sengae. Sengae. Wa anfiqu, assidekka memang nako, angimpa memang nako sebelum engkau meninggal dunia," kata Allah. Orang yang bersedekah saja menyesal nanti di hadapan Allah, Pak. Tau massidekkai lagi masa sekali. Apalagi tau sekke, Pak. Nanti orang yang kurang sedekahnya di dunia akan bermohon kepada Allah. Allah sendiri yang jelaskan dalam Al-Quran. Fayaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Eh, Puang, patuoka kasi Puang cinampa mua, ya Allah, ya Rabb. Hidupkan saya sebentar saja, ya Rabb. Patuoka kasi Puang, patuoka. Makkeda malaika, meloko maga, fa asaddaq, meloka massidekka, Puang. Nappani melo massidekka. Makkeda malaika, de namupaja no mate nako. Apa? Apa? Sebelum kita menyesal nanti di hadapan Allah, maka bersedekahlah, berinfaklah. Iya. Pahala pertama yang akan diperlihatkan Allah nanti di alam kubur adalah pahalanya sedekah. Pahala pertama yang diperlihatkan Allah di alam kubur, Pak. Makanya wajar ketika orang sudah meninggal dunia, sudah bermohon kepada Allah, "Ya Puang, palisuka kasi Puang cinampa mua, we, gappa gaje pale appalanna dui bonyo e kasi Puang." Iya. Dui bonyo di padi. Iya. Na itona je idi umma selleng ya ko melo ki lo masigi tuli pile ro di kaminang biccu e. Pade engka si dui biccu ipilei si kaminang makaluju e tappana. Mabonyo e. Dengan ko apa? Makkutana mo, Pak. Rata-rata tuli pile ro di kaminang biccu. Tapi, Pak, kira-kira ko engka duita 100 sebbu. Engka to duita 50 sebbu. Engka to duita 20 sebbu, takkacilla i dui 2 sebbu ya ko kantotta. Lalo celengangnge ko elota. Kira-kira melo ka makkutana, Pak. Bapak e jolo, kira-kira dui kega tapattama, Pak? Ye? Aga? Ai, de gaga tau jujur ko. Iya. Ah, 2 sebbu ini gua corona 2 sebbu. Ah, iyaro, jujur iyaro. Iya, Pak. Tapi kira-kira ini, Bunda, dui kega tapattama. Ah. Aga ke dapi. Iya ko siratu sebbu melo ipattama, Ustaz, mapetta pakkita lisu. Kamakoro, Pak. Iya, mama, ih, naliwa jannata, Pak. Padahal inilah yang akan membuat kita menyesal nanti di alam barzakh. Akkeda we kasi Puang, we. Mapa jadi kueso ronna. Purani ji kueso na kuita si kucellengi si Puang. Palisu ka kasi Puang, nappa ko melo massidekkangi dui siratuku Puang e. Makkedai malaikae. De'na. Engkau sudah meninggal dunia, pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah perbuat di dunia, kata malaikat. Makanya tapi, Pak, Ibu, sebelum penyesalan ini datang. Iya, sebelum masa sekali lagi, Pak, Ibu. Iya. Engka mo harapang ya ko nassidekkangi wijai, nassidekkangi keluargata, benita, ya ko idi lo yolo, Pak. Oh iya, alhamdulillah, ko nassidekkang moki. Dan alhamdulillah, iya wenniwi keluarganya almarhum Pak Tamrin silessuretta, melo itu massidekka maneng lokko ridi, Pak. Iya. Insya Allah ya ko tu pura mattasia matu. Masukni passidekka. Iya. Tapi, Pak, setiap tanre matu itu passidekkana. Immaiga jalangkote, immaiga panada, immaiga cantik manis. Setiap iya tu tanah sidekkangnge matu iya ko tanre. Tapi Pak Ibu sidang jemaah yang dimuliakan Allah. Iya ko tanre matu itu, namotoki matu massempajang tengah benni. Ya sama namotoki moto tengah benni, Pak. Ibu, biasa muki? Alhamdulillah. Setiap motoki massempajang tengah benni, diniatkan atau tidak, engka mopi energina panadae, engka mopi energina jalangkote, engka mopi energina cantik manise, engka mopi energina resolese. Ya. Setiap kita melaksanakan kebaikan, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhum Pak Tamrin, Pak. Itu kanja'na iya ko nala kissara keluargae, baineta iya ko isalaiwi, nala mo kissara nasidekkangi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya, rio paga, rio paga Pak Tamrin, Pak. Iya, di alam kuburnya malam ini beliau tersenyum bahagia yang sangat luar biasa. Weh, terima kasih banyak keluargaku. Terima kasih banyak, nah, terima kasih banyak. Saudara-saudara malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Malliwenni tette 9. Iya. Setengah jappi? Ditambahi, Bu Ji? Ditambahi, Bu? Oh. Iya, ko alena na benena Pak Tamrin kara tambahi. Namulla tu tette 9 ko alena kara tambahi, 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 Ustaz. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tabehe untuk wijanna almarhum. Iya. Satu ketika sahabat Rasulullah bertanya kepada baginda Rasul, Ummi matat ya Rasulullah, ya Rasul, mateni kasi ambo'ku, mateni kasi indo'ku ya Rasulullah. Apakah saya masih bisa berbuat baik kepadanya ya Rasulullah? Makkeda Nabitta, masih bisa. Bagaimana caranya? Setiap engkau berdoa untuknya, setiap engkau bersedekah untuknya, maka di situlah Allah Subhanahu wa Ta'ala hadir dan mengirimkan pahala dari apa yang engkau lakukan itu. Nih. Tapi mapparengngerang idi wijanna, kemudian idi maneng, Pak, Ibu. Iya ko labe'ni lo ri pammasena dua pajajiatta, aja sikasi natakiringangi passessa lokko ri kuburue. Cuku'ni tomatoatta ri wettunna tuo, Pak, Ibu. Cuku'ni ri wettunna tuo ambo'ta, cuku'ni ri wettunna tuo indo'ta, liwe' tu kasi sessana indo'e, Pak. Iya. Aja namatei itambai mopi sessana. Ikiringang mopi passessa lo kuburue, jangan, Pak, Ibu. Wedding ga, Ustaz? Bisa. Iya ko engka wija, tabe nallagaiwi waramparanna tomatoanna. Iya. Apa kata baginda Rasulullah? "Wahai sahabatku, meloku ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia," kata Rasulullah. Kata sahabat, "Iya, ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya," kata baginda Rasul. Pakkuliang ki, Pak, itu siparengngerangi. Apa kata baginda Rasulullah? "Wahai sahabatku, meloku ga mite ahli neraka berjalan di atas dunia. Lihatlah mereka yang bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya." Sisala-salai massilessureng gara-gara waramparanna tomatoanna. Itulah yang mengirimkan azab kepada kedua orang tuanya, kata Rasulullah. Jadi tabe, mapparengngerang lokko ri idi maneng, Pak, Ibu. Iya ko leleni lo ri pammasena dua pajajiatta, aja nengka sitambaiwi sessana. Cuku'ni ri wettunna ilalekki babuana indo'ta, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Cuku'ni wettunna ilalekki babuana indo'ta, Pak, liwe' tu kasi sessana indo'e, Pak. Ya. Pada masa ngidamnya ibu kita itu, Masya Allah, mulai dari 1 sampai 4 bulan, liwe' tu kasi sessana makkunrai, Pak. Di, Ibu, di? Ibu. Ibu. Liwe' sessana makkunrai ko mangideng, Ibu, di? Iya. Mapale natuli talaku-laku mo. Liwe' tu kasi sessana, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Naik di umur 4 bulan sampai 7 bulan, wih, kasi tatinro tammanyameng, tanganre tammanyameng, Pak, Ibu. Meloi kasi giling lo kanan de nulle, meloi giling kasi de nulle lo kiri. Ih, meloi moppang, wai liwe' apa, meloi lengang, wih. De gaga kasi nyameng napirasai. Di, Ibu, di? Ih. 7 bulan sampai 9 bulan, Pak, wih. Jangankan tidur, makannya, Pak. Tudangi lagi na standar samping jolo kasi nappa tudang, Pak. Sessana tu kasi makkunrai, Pak. Ri wettutta melo sikissu mita tajang. Seandainya diberikan pilihan ibu-ibu yang hadir ini, makkeda, "Ibu, iye anata e wedding jaji salame, tapi idi mateki." Apa kata ibu? Ayo. Kira-kira ko ipapileki makkeda wedding jaji salama ya anata, tapi idi mateki, aga taseng? Apa jawabanta, Ibu? Taroni mate? Ibu itu pasti mengatakan, "Dong, taroni dong, selamatkan bayiku ya dong, taroni ya mate." Bayangkan, Pak, luar biasanya pengorbanannya ibu. Iya. Luar biasanya pengorbanannya ayah, Pak. Ambota, indota pada-pada perjuangannya. Iya. Tapi liwe' piha kasi sessana indo. Makanya tabe, surganya istri itu ada sama suami dan surganya suami ada sama ibunya. Tania istri. Makanya ko nalengngi duit to ya, indo'na, Bu, aja kita micai. Iya. Nalengngi duit matoatta aja kita micai. Magi nalengngi surgana to duit. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Massusiki mita tajang, Masya Allah, di umur 1 bulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan. Wih, liwe' tu kasi sessana indo, Pak. Iya. Tamaki TK, makkadaki mario ni ro de'na naisessa. Isessa mopi ka, Pak? Ih, matteka toi kasi indo. Masya Allah. Oh, alhamdulillah, tamani SD kasi anakku. Paja na kapan nasessa ro? Paja ni, Kak? Tattamba mi tu naseng kasi, Bu. Ih, na napirasai mana je tu kasi, Bu. Alhamdulillah, tamani SMP, paja ni, Kak, isessa? Matama maladde. Yang terjemput. Alhamdulillah, we, tamani ka SMP anakku, tamani SMA, pajani ka SMA. Melliwi bensin. Oma, opa, ambo, indo, ko de mualliang aku tunu ya bolae. Yang kenana apa itu? Iya, ko de mualliang motor aku tunu ya bolae. Lele ni kasi indo e kainrang-inrang. Indo elo kanang, ambo elo kiri. Ih. Lo kasi sappa e, engka ga matu kasi tabe aji tatulung ajolo, natunu kasi bolae matu anakku ro ko de ollengi motor. Makkeda iya ji taroni natunu. Apa ya sidang jamaah? Oh iya, anak-anak pegang kamatu kasi anak-anak. Bahkan ada di media sosial Pak Ibu di. Sementara massempajang indukna nagajang idi, pura taita, wih, masya Allah, mittiwan matakku mita, kada kui kenruji kasi anak. Apa setan apa yang merasuki? Iya. Masya Allah. Kada kau cocolak dan iya kelong ini. Di, Yudi. Apa jar lagunna ro? Setan apa yang merasukimu? Makkeda kami nappa iro piso, ai maka lampe, Bu. Sementara kasi massempajang na nagajang indo na, wih, masya Allah. Weh, alhamdulillah, tamani SMA, na tamani SMA, tamani kasi makkuliah, pajani guys, sessa, Pak. Napotoi dui siratue, nappa naoki okkoro 10 kali. Artinya siddi juta ni. Tattambai cangginna, Pak. Batena massessa. Iya, bateta maneng sessa hidup, Pak. Weh, alhamdulillah, taroni selesai ni anakku. Ih, nala deceng. Pajani ga sessa. Melo si pabbene, Pak. Nabawassiki lasa lo bolae. Ndo, mbo. Oi, taroni, Nak. Lelo sika-sika inrang-inrang, indo, ika inrang-inrang, mbo. Oi, taroni aku pabotti ko, pajani ga sessa. De. Nakibua kasiki appo nabawassiki lo bolae. Masya Allah. Mai suro si mattarana kasi. Iya mana kasi indo-indo. Itu, Pak. De nangka napaja isessa itu indo, Pak, de nangka. Iya pa napaja isessa iya koma. Masa mata melo mopi sessa, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Kenroi monroti. Iya. Setiap kita bertengkar gara-gara harta warisan orang tua, maka di saat itu pula kita mengirimkan azab kepada kedua orang tua kita. Nasaba makkeda itu panritata, ada tiga dosa besar yang dilakukan oleh anak ketika dia bertengkar gara-gara harta warisan orang tuanya. Pertama, dosanya kepada orang tuanya, yang kedua, dosanya kepada Allah, yang ketiga, berdosa kepada saudaranya karena memutuskan tali silaturahmi. Iya ko malaga naki gara-gara waramparang, sipekka-pekka ni pasti sisalaki, Pak Ibu di. Pasti ni. De'na nawedding namu mappabottingi lagi de'na nahadir. Bahkan pura natelli makkeda, "Iya ko mate ka aja mugessa ka, iya ko iko mate de tu gessa ko." Masya Allah. Biasa engka tu malessireng silong makkoro pade. De tu kapang gaga ko sengae. Alhamdulillah. Aja, Pak. Cukup ni kasi wattunna tuo amboe, wattunna tuo indoe, liwattu kasi sessana. Tapi syukurki idi wijanna almarhum Pak Tamri, engka mopi babanna suruga monro okko lino. Tapi berbuat baiklah, muliakan orang tuata. Di, kenro anakna. Oi laleng, itaroni. Tabe di, ko tangkalinga. Anakna almarhum, tabe. Muliakan indota. Muliakan, hargai. Aja kinangka tapatitti wai matanna tomatoatta, apalagi indota, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan. Kapan engkau meneteskan air mata ibundamu, maka di saat itu pula tabe. Iya, jangankan di akhirat Allah akan membalas, okko mopi lino nawalaki Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Taparessa-paressa gare jama-jamatta, Pak Ibu. Ya ko engka jama-jamatta de natuju, takatanai gare aleta. Makanjani gajero anuku ampeku. Iya. Loko ri duae pajajakku ro. Ini jolo iparessa naseng to panritata. Ya ko engka agagatta sala-salang, jama-jamatta sala-salang, yang pertama yang diperiksa makkada, makanjani garo hubungatta lao ri duae pajajiatta, Pak. Baik dia sudah meninggal dunia, apalagi kalau dia masih hidup. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurasa makkoni ro kapang wale siparengngerang, Pak Ibu. Aja nak makkutana maka ditambai piga to de, de, de. Ya. Tambai pi. Kuani ro. Hah? Ibu. Kuani ro di? Kuani ro. Oh, kuani ro gare, Ibu. Ya, baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, intinya tabe Pak Ibu, kita hadir pada malam ini. Tennapodo mana kehadiratta iwenniwi, inilah yang mengantarkan kita pada kematian husnul khatimah. Amin ya rabbal. Insya Allah, mudah-mudahan setelah malaikat maut hadir datang menjemput nyawa kita, kita ini kembali dengan penjemputan malaikat yang luar biasa. Iya. Apa kata malaikat? "Wahai jiwa yang tenang, kembalilah kepada Tuhanmu dengan ridha dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati." Masuklah ke dalam surgaku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilo doangeng alena tomatoatta, silessuretta, keluargata, almarhum Pak Tamrin. Aminkan doa-doa kita pada malam ini, insya Allah. Mudah-mudahan engka ri lalenna Pak Tamrin, adampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala. Amin. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, khususan ila ruhu almarhum Pak Tamrin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, tadampengi sininna dosa-dosana almarhum Pak Tamrin, ya Allah. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja, ya Allah. Dosana biccu, Puang, makkutoparo dosana maraja, Puang. Tadampengi, Puang, sininna dosana almarhum Pak Tamrin, ya Allah. Ri wettunna tuo, ya Allah. Mega tungkasi decenna, Puang. Tatarima madeceng kasi, Puang, sininna pangkasianna almarhum Pak Tamrin, ya Allah. Tapancaji paragaraga, tapaloangi kiburuna, ya Allah. Tapabelai pole okko passessana kiburunta, Puang. Tapancaji kasi kiburuna taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, engka mopa tungkasi bainena nasalai almarhum Pak Tamrin, ya Allah. Lingi wantungkasi matena napoji almarhum, ya Allah. Liwa tungkasi napoji lalakkainna kasi, Puang. Tapi liwa pi tapojinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta almarhum Pak Tamrin, ya Allah. Talengngi asabbareng bainena, Puang. Talengngi kasabareng bainena, Puang. Moloi sininna paccobata ri lino, ya Allah. Puang, siare-are tu wija-wija nasalai almarhum, ya Allah. Tabimbing wija-wijanna ana eppona almarhum, ya Allah. Puang. Liweng tungkang sinna pojinna ambo'na Puang. Liweng tungkang sinna pojinna almarhum Patamreng, ya Allah. Tapi liweng pita pojinna Puang. Lembani tulori pammaseta alena almarhum. Puang, tamendeng wija-wijanna almarhum Patamreng, ya Allah. Tapancaji wija-wija yang saleh dan salehah, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله. وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا، اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله. الحمد لله. إياك نعبد. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.